Tuni in ah ute naute, Topa'n hun hoih hun manpha hong pia in ah, kalsim a weekly sermon te zong record thei kik ding le mate, Nipi ni a Pasian hoihna pulak kik thei ding in ah, i nuntaknate Topa'n hong hoihsak in ah, damlo cih bang om lo in ah, nat le satna, damlohna tuamtuam themthem om mah leh haksat luatna om lo in ah, Topa'n tuni ciang hong gualzawhpih ahih manin ah, tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lungdam ngiat hang ei. Zomi Bethel pawlpi Topa'n i pawlpi, ama pawlpi, a phuhsa, Pasian in a phuhsa a pawlpi thupha hong pia in ah, hong angvan in ah, lungdam nading, teci pan nadingte kibehlap toto in ah, thupha Topa'n hong pia ahih manin nakpi takin lungdam hang. I pawlpi sungah nat le satna a thuak cih bang om lo in ah, sihna manna lungkham dah le kah nading, tu COVID-19 hangin ah haksat lungkham buaina om mah ta se le Topa'n i pawlpite thupha hong pia in ah, cidam ludamna hong pia ahih manin tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa Jesu min lian bel hen la, i pawlpi sungah Kha Siangtho lamlahna le Kha Siangtho makaihna in ah, Zomi Bethel Church hong phungvuh ngiat in ah, Portland bek tham lo leitung bup ah Pasian na a sem ding le leitung bup ah khamangthang tampi a man zo ding Topa'n i pawlpi thupha hong pia semsem ta hen. I upapa, Upa Kam Piang, Pa Piangte, Siamah Cing, Nu Siamah Cing Note innkuan in zong amau inn thak hoih mahmah mate, Topa'n thupha hong piaksak in, hih bang inn nuamte hong nei thei ahih manin nakpi takin lungdam hang in ah, a mante ken zong hih pan na mu in ah, Pasian tungah lungdam na ko ing. Pawlpi sungah Topa'n thupha hong pia in ah, inn nei zong kibehlap, mailam ciangin ah sai nei zong kibehlap ding, pilna zong kibehlap ding, high school graduate zong om mate tu kum. Cih bangin ah Muangnute pawl, kuakua hia a dang bel Facebook post mu kha lo ka hih ciang kei muh kha in ah, Lia Muangnu bang tun high school graduate tu kum ei hong om thei ahih manin nakpi takin lungdam hang. In ah, om khan, gen kha lo om le zong na maisak un lan, Facebook post teng muh khak man hi in ah. Tua le naupaite zong nau nei dekdek ding zong om, Siamah Cing Bawi bang zong hong suak dekdek ta ding ahih manin ah, nau thak zong Jesu min tawh welcome ngiat hang mate. Nakpi takin lungdam hang, lungdam nading vive hi. Kei zong good news khat ah, tun bang India domestic airlines te kihong ta ding, ni 25 tu kha pan ci, international te bel kihong nai lo in ah. Ci in ah good news khat hong om to deuhdeuh ahih manin nakpi takin lungdam hang in ah. Tua ci ni in ah, i lungdam nak ciamteh in ah, tua Topa min i phat a, Topa'n thuhoih thumanphate hong zasak zel ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. I pawlpi nasepnate zong thangah huai in ah, piakkhiatnate, sawm a khatte zong lut in ah, mate, a ngei mah bangin ah, Topa'n mipite lungsim ah Pasian nasep nopna le Pasian itte mah in ah, pawlpi mite na piakkhiatna thahat ahih manin ah, sawm a khatte i muh tak ciang zong Pa Khual in ah, Pa Khual Vung tapa hong suaksak zel ahih manin nakpi takin lungdam hang. Topa'n a piakhia mimal kim khat ciat zong thupha hong pia ta hen cih tua zong gen nuam ing. In ah, tuni a sermon ding pen haksatna sungah, nuntakna haksatna sung le Khristian nuntakna cih tua sermon. Haksatna sungah Khristian nuntakna cih. Haksatna sungah Khristian nuntakna bang hi hiam cih. Pasian a umte, Pasian mite haksatna genkhawm in thu, Pasian hoihna kigumkhawm leng cih tua lunggulh hang in ah, a masa in Topa tungah ki-ap in thu ngen ni. Halleluiah, a vanglian Topa Pasian, lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in ah Topa, hun haksate tung in ah, COVID-19 in leitung bup zel in ah Topa, lungkham bangbang in mite tampi takte kap in ah, it le ngaihte kimu nawn lo in ah, mual lam zuan in ah, bek tham lo in ah, Topa, it le ngaihte mu nawn lo in ah Topa, mi lungkham bangbang tampi tak a om lai in ah, nangmah in ah ko pawlpi sungah, na pawlpi na phuhsa Zomi Bethel pawlpi sungah, bangmah nawngkai buaina om lo in ah, cidam lungnuam in ah Topa, nangman thupha nong piak lai manin lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Topa, bek tham lo in ah Topa, pawlpi mite zong cidam ludamnate na pia inla, tuni in ah lungkhamna, sinkhamna, haksatna a thuakte khempeuh in Jesu min tawh Kha Siangtho lawnna ngah ngiat ta hen. Topa, nangman hong ompih inla, na Kha Siangtho nong makaih inla, tuni a nangma thu ka ki-up ding uh ahi. Haksatna sungah Khristian nuntakna cih thu tawh kisai in nangma mite tangthute ka kigupna ding uh te, Lai Siangtho kammal pansan in ah Topa, nangma hoihna ka gen ding uh kammalte nangman kha sathau nong nilhsak nading lunggulh in leh, keimah a gen ding na sila Topa hong zang inla, ka muk ka kam ka ngaihsutna khuakte hong zang inla, a za ding na mipite, Zomi Bethel pawlpi ta leh leitung bup mun tuamtuam a hong en Zomite nangman thupha hong pia inla, a zakhate in khalam lawnna, Kha Siangtho thaunilhna le Kha sathau nilhnate a ngah theih nadingun ka kha bilte uh, ka kha mitte uh nangman nong honsak ding lunggulhin na khut siangtho a kiapin hong kum Topa Jesu min suan kong thum hi Pa Pasian aw. Amen. Le, ute naute, tuni in ah i la a i sak mah bangin ah haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei cih i muh mah bangin le tua bek tham lo in ah leitung mite in zong a gen mah bangin ah leitungah permanent a kip khat zong om lo a, haksatna i cihte zong a kip hi lo hi ci-in ah mi tampi takte in ah a na genna uh tungtawn in ah, ute naute, tuni in ah haksatna i thuak sung sawt lo ding hi. I lungkham i mangbatna sung sawt lo ding hi. Tuni in ah mi tampi takte in ah i lungkhamna, i tate ahih kei leh i tu i tate khamtheih guihtheih zu le sa a, a kidiahte om kha leh zong, thungetsak in ah i thungetna vangliatnate, Topa hong piak vangliatna thunget theihna mate, tuate zang in ah Topa upna tawh thungen in ah i tate a mangthang om leh zong inn lam hong ciah kik a, Jesu khebul hong zot nading ahi zongin ah tua hih hun haksa sungin ah amah tawh kithuahna hun sungin ah zang ni hang cih Jesu min in ah masa in kizawn nuam hang. Tua ahih kei leh lungngaih lungkhamna thuak lo dingpi thuak a cih la i om mah bangin, bang hang hiam cih leh Jesu kiang zuanin i koh loh man hi a cih mah bangin ah, hih COVID-19 haksatna kawmkal ah, lungkham sinkhamna kawmkal ah, ute naute, tuni in ah Pasian i zot kei a leh a kisam lopi-in, a kul lopi lungkham mangbatna sinkhamnate a thuak thei manin ah, tuni in ah thakin Topa in ah tuate i thuak loh nadingin ah eite mimal kim khat ciat hong hopih in ah, Kha Siangtho dawnna i ngah theih nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Piancilna a lian 35, neu 15 pan 20 hong simsuk ning e. I Lai Siangtho hih lai mun santak ah Jacob nuntakna hi. I pu Jacob pen upna sungah Israel hi a, amah pen a nuntakna a kipatna finish, start well begin khol lo ahi ve. Mangkangte in bang ci hiam cih leh, well begin is half done, mate. Well beginning is half done. A bul hoih taka i pan leh a tawpna a kim khat a lai zang a lang zawhsa hi ci-in ah gen thei zel uh hi. A gen Pasian thupna sungah pen a bul pan hoih sang a tawpna zawh hoih ding kisam mawk hi. A telsiam ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pawlkhatte kipan hoih mahmah, a Khristian nuntakna a pianthak cil khauh pai mahmah, hat mahmah napi in ah, ahi zongin ah a tawpna lam pen lungkham huaipi suak thei ahih manin ah, tua bang eite lakah a tun loh nadingin ah Topa in hih i pu Jacob tungtawn a i thu kikup ding tungtawn in ah hong hopih ta hen. Piancilna 35, neu 15 panin sim leng bang kimu hiam i cih leh, sim leng. Tang 15-na, Piancilna 35, Genesis chapter 35, verse 15 a pan mate. Tua ahih ciangin Jacob in Pasian in amah a hopihna mun a min Bethel a ci hi, ci. I pawlpi min zong Bethel ahih manin ah, bang i deihna bang om hiam i cih leh, Pasian hopihna a inn, hih mun in ah Pasian inn ahi hi a cih theih nadingin Topa hopihna kammal a zakna munte Bethel mun ahih manin ah, ute naute, tuni in ah nang le kei in ah i omna, i biakinn ahi zongin ah, i tenna inn, Topa Jesu in ka inn pen thungetna inn ding kici a, ahi zongin no guta buluhte tenna na suaksak uh hi ci mawk ahih manin ah, ute naute, tuni in Topa in thupha hong piak inn sungte pen Bethel mun a suah nadingin ah pawlpi mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Bethel. Hiah Bethel ah bang kimu hiam cih leh, Pasian kammal hopihna awkhum, Topa hopihna, mate, kei nong hopihna aw nem, ka bil sungah khum pen e, ka kha no suak zel e, nong hopih ciang. Zingsang tung ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den ing, ci-a la i sak mah bangin ah, hih sike khai la i sak mah bangin ah, tuni in ah i inn Bethel, Pasian hong hopihna mun hi ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hiah Piancilna zong Jacob in bang ci hiam cih leh, Pasian in amah a hopihna mun Bethel a ci hi ci ngiat hi. Tang 16-na, tua ciangin Bethel panin amaute dingkhia uh a, Efrat panin a gamla sim lai mun a tun laitakun Rachel a nausuah hun tunga amah nakpi takin a gim hi. Amah a gim mahmah laitakin naudonnu in ama kiangah, lunghimawh kei in, tu-in tapa dang khat na nei hi ding hi, a ci hi. Ute naute, hih lai mun santakah Joseph piang khin in ah Rachel pen cing mawk ahi ve. Hih lai mun santakah Rachel cing in ah, a it mahmah, Jacob in a it mahmah Rachel pen hong cing mawk a, ta hong nei thei pak lo in ah, a it loh zawk pen in ta neih cihtakin hong nei maimah hi. Leah maw? Leah pen suan le khak tampi hong nei mawk hi in ah, tua mah bangin hong om tak ciang Rachel a it mahmah a zi pen lungkham hi. Ahi zongin ah a lungkhamnate panin ah Laban kiang panin ah a paikhiat tak ciangun ah nau hong pai hi. Tua ahih manin ute naute, Rachel a cinna gam Laban innsung panin ah, Laban a pu, a pa Laban innsung panin ah a paikhiat ciang nau a neih mah bangin ah, tuni-in zong nangmah na cinna gam, nau na neih theih lohna gam, kha lama zungthuk i khak theih lohna gam, mawhna sungah i bual sung tengin ah kha kipai thei lo ding hi. Kha Siangtho nasepna i nuntakna i gualzawh theih lohna bang hang hiam cih leh, i pu Laban in mawhna tawh i kidiahna innsung panin ah, mawhna tawh, mawhna kolpulh sungah i om laitak tua sung panin ah i paikhiat masang sia in ah, ute naute, kha lamah a kicing ding hi mawk hi. I gennopna tungtawn Topa in hong hopih ta hen. Hih pen kha thu, kha kampau ah spiritual talks hi. Kha thu, kha kampau hi. Bang hangin kum 14 sung a it mahmah Rachel thalawh ahi ve. Ahi a, a it loh pen tawh Topa in thupha pia citciat mawk hi. Ute naute, tuni-in ah ei sil a sei deihna i teel pen tawh Topa in thupha hong pia thei lo a, ahi zongin amah i itna tawh i mawhnate nusia in i paikhiat tak ciangin ah Topa in kha thupha hong pia thei hi. A telsiam in Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tu-in ah ute naute, mawhna sungah bual kha i om a leh, ute naute, i mawhna sung panin paikhia in ah Kanaan lam zuan in ah i mawhna, i ngeina luite, i sil a sia deihnate pen nusia in ah nuntakna thak a i nuntak kei leh, Rachel in Laban inn sungah a omna lui-ah nau a pai theih loh mah bangin ah ei zong i kha lamah kihat thei lo ding hi. Tua ahih manin ah mawhnate, nung lama omte nusia in ah ma lama omnate ka delh hi, a ci siam dingin Topa in mimal kim khat ciat i gennopna tungtawnin hong lawngin hong hopih ngiat ta hen. Tua ciangin bang ci hiam cih leh tang 18na, amah a bei laitakin amah in a min dingin Benoni a ci hi. Ahi hangin a pa in ama min Benjamin ci-in a phuak hi. Tua ahih ciangin Rachel si-in, tang 19na Rachel si, nang gen hi. Efrath Bethlehem paina lampi ah kivui a, tang 20na, Jacob in ama han tungah mualsuang khat a phut hi. Tua pen tuni dongin tua lai mah ah om a, Rachel han mualsuang khuam ahi hi. Israel in khualzin zom lai-a Edar tausang gal khatah puanbuk a lam hi. Ute naute, tuni-in ah hiah Jacob nuntakna en lehang, ama it mahmah Rachel kum 14 sung a thalawh mate, tua in a nih sihsan mawk hi. Nau pai in ah Joseph piang a, tua khit tak ciang a nihna ding Benjamin hong pai in ah hong neih tak ciang nau suah gimna tawh hong si mawk hi. A nau pen pen hong dam suak in ah a nu hong sih tak ciangin ah lungkham mahmah in ah, aman zong a lungkhamna tawh kituakin Benoni phuak ahi zongin ah a pa in ah Benjamin cih phuak hi. Tua ciang Rachel si in ah, Rachel a sih tak ciangin ah Jacob in vui a, a khualzin zom lai-a, Israel in a khualzin zom lai-a ci, Edar tausang gal khatah puanbuk a lam hi. Hih puanbuk lam cih pen thupi mahmah hi, ute naute, lai mun santakah, tang 21na puanbuk, a gal khatah puanbuk a lam hi. Tua munah Efrath Bethlehem munah Rachel si a a muh tua munah om om pen hoih nawn lo ahih manin ah kalsuan khia, you have to go on mate, pai kalsuan in mate. I nuntakna lui sung lungkham sinkhamnate i deih mahmah hong kilaksak lai, i supna bainate nusia in ah kalsuan ah i paikhiat kei leh, tuni-in ah ute naute, thupha ding om thei lo hi. Israel in zong Jacob pen a min Israel hi ta hi. Jacob pen Israel hi ta hi, ute naute. Amah Israel nih nam hi ta ahih manin tua Israel nuntakna sungah bang ci hiam cih leh, a haksatna, a it mahmah a zi in a nutsiat hangin vui in ah, tua tengah lusun khuangai in om lian thei lo a, a khualzin zom kul hi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah na lungkhamna, na sinkhamna, na liangvai na kisakna, genthei na kisaknate, na lungkham sinkhamnate om leh, tuate ah om den dingin Topa in hong deih lo a, ama lam zuanin nung lamah omte nusia in ma lamah kalsuan in Topa in hong deih hi. Halleluiah. Topa in i gennopna tungtawnin mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. Kalsuan in tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh a puanbuk lam hi, biakpiakna pia hi ci. Ute naute, tuni-in ah khatvei ciangin haksatna sungah Pasian biak ding hamsa kisa thei mawk hi. Haksatna, sihna, manna, lungkiat sinkhamna i tuah ciangin ah, lungkiatna, thanemna i tuah ciangin ah, biakinn pai-a puanbuk lama Pasian biak ding pen hamsa kisa thei hi. Ahi zongin Jacob Israel in tua bang na ci lo in ah, a it mahmah kum 14 tak a thalawh a zi in a nutsiat hangin ah, tagah kisa in ah, a tate a neu lai tawh paikhawm in ah, ahi zongin ah amah pen Pasian biak ding mangngilh lo a, puanbuk lamin a Topa amah biak ding na na khentat hi. Tuni-in ah ute naute, sihna manna hanga kikhenna a om leh zong, aw, na it na ngaih, na sanggam unau khat, na nu na pa, na pi na pu, na sung na pu in hong nutsiat khak leh zong, tuni-in ah thakin ah tha la inla, a puanbuk Jacob in ah, Israel in puanbuk kai Topa a biak mah bang nang zong tuni-in ah Topa a biak ding hong hanciam in ah, hong khentat in ah Topa hong bia lecin, biakinn ah hong pai in ah, ahih kei leh na inn sungah Topa tawh kizom in ah, innkuan maitam bawl in ah biakpiakna na piak leh Topa in na nuntakna hong khansausak ding a, na nuntakna hong zaisak ding a, thupha hong pia ding hi cih hih Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Jacob zong a lungkham ngaihna khempeuh a first love, a it masak penpen ahi ve. Aw, Rachel pen it mahmah, a mel zong hoih in ah it khia mahmah hi. Vei mahmah hi. Love sick mahmah ding hi. Ngai mahmah in ah, a pu kiangah ngen in ah, a pu in ah kum 7 na lawh kul hi ci-in ah kum 7 thalawh a. Aw, tua tak ciangin ah, kiten zan hong tun tak ciangin ah, aw, a mo ding, a zi ding pen paipih in ah, luppih a, ahi zongin zingsang et tak ciangin ah, a it mahmah na hi lo in ah, Leah na hi mawk ahih manin a lungkia mahmah ding hi. Aw pu aw, bang dingin hong khem na hi hiam? Bang hanga hong khem na hi hiam ci-in a pai kik in ah, a pu kiangah khen tak ciangin, aw, a nau pen ko ngeina ah a u in pasal neih, a zi neih masak, sorry, a u om lai napi a nau pasal neih cih bang om thei lo hi ci mate, kanman. Ei khawng bang hi leh kanman kila dih ven mate. Kim le Kim pasal a neih in ah, Haunu in kanman lak danin, tua danin ah, Rachel zong Leah in a kanman na la suk mai le hoih dih ven, a pan kanman na la sak leh a ngeina hoih lo khat amah ko ngeina ah, a nau zong pasal nei masa a ci om thei lo na ci mik mawk in a u pia ziau mawk hi. Tua tak ciangin ah bang ciang si leh, aw, tua bang ahih leh kum 7 mah na thalawh kik kul ciai ciah, itna in thuak zo hi mawk hi. Halleluiah. Itna in lungdua hi ci mawk ahi. Halleluiah. Itna in dawh thuak zo hi. A itna thuak zo, a it mahmah, a pu gilo mahmah Laban, tuu cing, bawng cing, gan cing in ah, a na a sep ngeungeu, gim le tawl in khua-ul luang in a om laitakin ah, a lungsim tawng ah bang om hiam i cih leh, aw, kum 7 a cin khit ciang ka it mahmah Rachel kitenpih thei ding ka hih man a ci-in ah tha ngah mawk hi. Tua tak ciang amah zong tha ngah takin kum 7 sung mah hong lawh kik a, a it mahmah a zi Rachel tawh hong kiteng hi mate. A first love Rachel hong ngah tak ciang ahi zongin a Topa'n a deih mahmah pen laksak mawk ahi ve, ute naute. Tuni in ah Pasian tawh i kinaih theih nading ahih nak le Pasian in i nuntakna sungah i it penpen, i ngaih penpen, i khiatlah penpen zong hong laksak ziau thei mawk hi. Ute naute, tuni in ah ei zong Topa'n i it pen, i hoihsak pen, i ngaih pen, i deih pen, i tu nuntakna sungah, innsung bangkua, i neih i lam sungah a hoih penpen, ama nasep nadinga piakhia in hong kicih leh zong, amah tawh i kizop nading ahih nak leh, ute naute, piakhia ngam ni. Aw Topa, nong laksak leh zong, aw Topa, nangma deih bang hi ta hen, a ci ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Israel in zong tua bang na ci ngam in ah, puanbuk na kai in ah, a zi Topa'n a laksak hangin ah, puanbukte kai in ah, Pasian biakna na na khawl tuan lo hi. Ute naute, ei thukhun thuciam thak sungah bang kimu hiam i cih leh antidote khat i nei a, tua antidote in bang hiam cih leh i lungkham sinkhamna sungah zatui hoih penpen ahi i Topa Jesu nei hi hang. Halleluiah. I Topa Jesu in bang ci hiam i cih leh, Johan lian 16 a neu 33 ah, keimah tawh na hong kipawlna uh hangin, halleluiah, tha ngah i ngei teng, lungnopna na neihna, na neih theih nadingun hih thu a hong gen ka hi hi ci. Aw, lo mite na gen ngei lo, mite hong hilh thei lo, leitung na piak thei lo, ute naute, thusim khat hong hilh ning ci hi. Keimah tawh na hong kipawlna hangun lungnopna na neih theih nadingun hih thu kong gen hi ci. Tua thu hong gen in bang hiam cih leh, leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin keimah in leitung nate zo khinta ka hih manin lungnuamin om un, a ci hi. Halleluiah. Hih pen ahi ve, Khristiante a dingah i lungkham sinkhamnate le i gimthuaknate antidote mate, haksatna zatui hoih penpen hih Lai Siangtho kammal hi. Manpha ka sa hi. Lai Siangtho ka phawk ciangin, a la mang la banga, "Be of good cheer, I have overcome the world." Aw note lungnuam in om un, kei in khuavel, leitung ken zozo ka hi hi ci mawk hi. Halleluiah. I Topate Jesu tawh i kipawlna hanga i ngah theih thusim khat pen, hih leitung a haksatnate na thuak ding uh a, na pumpelh ding hong ci peuhmah lo a, na thuak pelmawh ding uh hi, ahi zongin ah lungnuam in om un, kei man hih leitung nate ka zozo hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Jesu in hong thuaksak khin zo ahih manin ah, ute naute, haksatna lungkhamna sungah, hih COVID-19 hanga lungkham mangbatna, nasep neih loh hanga lungkham mangbatna, zawnna, galna, gilkial dangtakna sungah zong Topa in ah a thakin ah eite thupha hong pia nuam ahih lam kiphawk hi. Aman hong gualzawhpih ngeingei ding hi ci-in ah Topa muang ngam ni. A nihna, natna, disease thuak laitakin Topa mah bel tentan lehang i Topa in a thupha hong pia ding hi. Mate lian 9 neu 20na sung i et tak ciangin siluang natna a nei numei, kum 12 sung siluang natna a neinu, siavuan hoih penpen kiangah, specialist, paragute kiangah pai taleh, siavuante in a damsak theih loh natna hi mawk hi. Tuni-in ah siavuante zong a damsak theih loh natna a damsak thei Topa Jesu om hi. Halleluiah. COVID-19 zatui a vaccine ka mu uh cih khawng, taden kimu zel napi-in, ahi zongin a dam taktakna tuni ciangin om nai lo hi. Ahi zongin tua a damsak theipa, misite a kaitho theipa, natna khempeuh a damsak theipa Topa Jesu nei i hih manin tua Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ute naute, lungdam huai hi. I Topa Jesu tua siluang natna a nei numeinu in hong zuan in ah, upna tawh puan mong tet lawng leng ka dam ding ci upna tawh lawn tak ciangin, halleluiah, thakhatin damna ngah hi. Mi tampi in lawng zel napi-in ah, kuan ei vuang lawng cin nung hei mawk hi, ute naute. Upna tawh gim thuakte, gim thuak in ah upna hanga gim a thuak a, Pasian min tawh bawlsiatna a thuakte upna tawh thu i nget tak ciangin Topa Jesu in hong za hi mawk hi. Mi tampi takin thu ngen mah ve aw. Ahi zongin nang le kei thungetna bang hangin Topa Jesu in hong dawng sese ding hiam i cih leh, upna tawh thungetna le mawk thunget pen kibang lo hi. Ute naute, tu laitakin ah Sia David La bang zong kiman hi. Mate, ahi hangin Topa Jesu in ah ama vangliatna a muhkhiatsak nading Richard Wurmbrand, Romanian evangelist pa zong, Romania thong sungah, communist te thong sungah kum 14 thong kia in ah, a sat gawpna uh a nungteng tai hual in ah pawn ah, meima pawn in dim hi. Ahi zongin ah Richard Wurmbrand in bang ci hiam cih leh, thong sungah Pasian thu gengen a gengen laitakin ah, Jesu thu gengen laitakin thongkiate in a tawpna khat in, "Aw Richard aw, nang tua na gengen Jesu kua tawh kibang hi peuhmah ding hiam, zong hong hilh a hong lak ve, mu nuam si ing," a cih leh, "Aw, ka biak Jesu maw, a na ka sepsak Topa Jesu hong en un, kei tawh kibang hi," a cih tak ciangin ah, "Aw, na Jesu gengen pen, Pasian na cih pen nang tawh kibang hi leh ka zui ding hi," ci-in a khentatna nei in ah, tua thong sungah mi tampi takin gupkhiatna ngah mawk hi. Tua mah bangin ah Sia David La zong tua bangin ah thong sungah Topa vangliatna a muh nading thungetsakna kei bangin phawk ing, no zong na phawk un cih Jesu min tawh a kingen thakthak nuam hi hang. I phawksa hi mah ta se le maw. I gen nop in ah ute naute, tuni-in ah upna tawh thungetna in ah vangliatna nei a, siluang natna a nei numeinu zong upna tawh a nget a va lawn tak ciang dam sese hi maw. A lawng tampi om mah ta se leh a nawk kha, a pal kha om a, ahi zong tuate phawk lo a, upna tawh kum 12 sung dam lohna a neinu in ah, sawt mahmah hi ve maw. Kum 12 cih pen tom lo ahi, ute naute. Kha nih sung cih bang hi lo hi. Kum 12 sung vingveng natna, siluang natna neinu in ah, aw, Jesu hong lawn tak ciang damna ngah hi. Ute naute, tuni-in ah tua Jesu pen nang le kei kiangah om a, tua Jesu pen in ah ama gupkhiatna, ama liamma hangin hong damsak zo ahih manin ah, tua damna Jesu min tawh ngah dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu lawnna hangin ah natna khempeuh a dam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. A thumna, nek le dawn hamsat hun mate in ah Topa Jesu phawk ni hang. Hih lai munah kua nuntakna en nuam hiam i cih leh economic crisis, kialpi tun lai-in famine, kialpi nasia takin a tun lai-in Zarephath ah meigongnu in ah kial nakpi takin thuak hi. Tua munah ute naute, hih lai mun santakah Kumpite Masa a lian 17 a neu 10 panin ah en leng, kialpi tunga Pasian nasepna hih meigongnu khawl tuan lo hi. Kial laitakin zong ute naute, gilkial a si ding ahih laitakin zong Pasian min tawh piakkhiatna khawl tuan lo mawk hi. Zarephath numeinu, Zarephath meigongnu in ah Elisha kiang, Elijah kiangah a neihsun hong tawi a, Pasian khephungah thupha a kipiak tak ciangin ah thupha kipiakna ngah in ah kipia zo in ah, tua tak ciangin ah ute naute damna na ngah mawk hi. Zarephath meigongnu etteh huai sa ing, ute naute, kial kha mah ni, nei kei kha mah ni, ahi zongin ah Pasian nasep nadingin ah na neih na pia ngam hiam, i pia ngam hiam, ka pia ngam hiam cih kingaihsun ding hi hang. Kialpi tungin ah kamsang Elijah hong paisuk in ah, tua tak ciang Zarephath kong zing hong tun tak ciang meigongnun sing na tom a, nek ding hong pia in, dawn ding tui hong pia in ci-in ah a nget tak ciang, aw pu aw, ko khatvei bek nek a si, nek ding nei a, tua khit ciang a si ding hi ven, kei tawh ka ta, ahi zongin ah mate hong pia ning e ci-in ah phaltakin ah a singtom teng ne in ah amah Pasian mi a piak masak khit tak ciangin ah kial sung tawntungin ah amau kial ci om ngei nawn lo, Topa'n metsak pungsak mawk hi. Halleluiah. Tuni-in ah i piakkhiatnate tak ciangin ah ute naute lungkham huai, lungdam huai sa ing. I pawlpi sungah sawm a khatte zong kiam tuan lo mate, khang tektek hiam cih zah dongin ah Topa in thupha hong pia in ah, piakkhiatna sungah Topa in thupha hong pia ahih manin nakpi takin lungdam huai hi. Hih sungah Topa i phawk a, piakkhiatna i khawl tuan loh nadingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Peter in ah na neihna lamte hong piakhia un ci-in ah piakhia ngam ziahziah uh. Israel-te bang hang tuni ciang dongin ah thupha ngah uh hiam i cih leh piakkhiatna hat uh hi. Piakkhiatna hat mahmah uh ahih manin Peter in ah koi na neih khempeuh ci mawk hi. Ahi a, Anania le Safira te in ah a gam man uh im sese in ah Kha Siangtho in tahilh in ah Pasian khem uh ahih manin sihna thuak uh hi. Aaron in ah koi na neih lam, na lam khempeuh hong piakhia un a cih tak ciang Israel-te pen piakkhiatna hat ngiat uh hi. A neih khempeuh Pasian nasepna ding pia ngam uh hi. Tu laitakin na ci mai se leng siate, pastor-te in ah, koi, ute naute na neih khempeuh pen Pasian nasepna ding ci leng pen, hong kidawm dek suai lo ding hi. Gen pin hong kigen ding, lang kipia tuan lo lai ding hi mate. Ahi zongin Israel-te pen thupha ngahna uh pen piakkhiatna hat ngiat uh hi. A tawpna i gen nopna, ute naute, Nehemiah nuntakna i et tak ciang amah zong thu ngen zo lo. Ahi zongin ah powerless mahmah a om laitakin, lungkham mangbangin om laitakin Pasian kiang thu ngen a, tua a maigum panin ah thu um lo mite in Topa mel mu mawk in ah, bang hangin ah nang lungkham na hi hiam mawk ahi ve kumpipa in. Tua mah bangin Pasian maipha i muh nadingin ah ei thu um mite Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. A tawpna dingin ah Lai Siangtho mun khat sim ni in ah, Peter masa lian 1 neu 7 tawh i hun na zo hi ni in ah, 7 panin 8 na hong sim ning e. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hi uh, na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin, kham sangin a manpha zaw note upna zong a kip tak mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Amah mu ngei lo napi-in na it uh a, amah mu ngei lo napi-in a thu umin kama gen zawh loh zah dongin nakpi takin na lungdam uh hi ci. Tua mah bangin ute naute, i thuaknate, i gimthuaknate pen hong kisitna hi mawk a, Pasian i upna i khawl tuan kei nak leh Pasian in thupha hong piak nadinga khat veivei gimthuakna hun haksate kithuak hi cih i gen nop hi hen la, Topa in tuni-a i genkhiat kammalte a hoih om sunte thupha hong piaksakin i genkhiat lom le mawhmaina hong pia hen. Topa in mimal kim khat ciat i gen nopna tungtawn hong hopih in ah thathak, muvanlai thathak Topa in hong pia ngiat ta hen. Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.